Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ Чӑваш Енри ҫулсене йӗркене кӗртме май парать. Кӑҫал ку енпе ҫеҫ республикӑра 60 ытла ҫухрӑм ҫул такӑрлатмалла. Регион шайӗнче ҫул-йӗр проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Вӑл шутран 680 миллион тенки федерацирен килекен укҫа. Ҫӗнӗ асфальт 49 вырӑнта хумалла. Хальлӗхе 22 лаптӑк тӗлӗшпе ӗҫ тӑвакана палӑртнӑ. Ҫанталӑк йӗркене кӗрсе ҫитсенех ҫул-йӗр тӑвакансем ӗҫе кӳленӗҫ. Такӑр ҫулсӑр пуҫне ҫутӑ ыйтӑвне те мала кӑларӗҫ. Кӑҫал 23 вырӑнта ҫутӑ юписем лартмалла. Вӗсен тӑрӑшшӗ 32 ҫухрӑмпа танлашать.